Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Тойон тэбэн эрдэхпит. Махтал. Махтал. Тупсан туругуран үөскээбит эбит. Бу кэрэни көрбүт диэн киинэҕэ мин тиктим. Көрбүккүт буолуо. Аргыстарбар махтал. Үтүө күнүнэн, мин аатым Мария Осипова күн кыыма, эһиги мин каналбар бааргыт. Бүгүҥҥү биэрии олус дьиктитик саҕаламмыта. Бу манна Travelers саҕаламмыта. Аан бастаан хайын хайын этэ. От ыйыгар манна встречаҕа кэлбитим уонна чаас аҥара бириэмэлээх этим. Ол кэмҥэ олорон эрэн мин так билигин бу чаас аҥара баар миэхэ тугуммут киһи диэн мин маннык эргим-ургум курдук көрбүтүм. Уонна бу корни диэн тылы көрө биэрбитим. Интересно диэн бараммын бу өттүгэр көрбүтүм. Ону бу кирилиэһинэн икки от күөх ветровкалаах икки дьахтар таххан эрэр этэ. Онно кэннитигэр буллаҕына туох Таатта Дом творчества Таатта диэн уруктаах Уонна Таатта гербэтэ уруһуйдаах. Ону көрдүм көрбөтүм диэбэккэ бу остуолга аһым, телефонум, сумкам, айпадым барыта хаалбыта. Ону хаалларан бараммын сүүрэн таххыбытым эккирэтэммин. Эккирэтэн таххан бараммын мин бэйэм туспунан кэпсээбитим уонна тааттаҕын хаамырыахпын баҕарабын, тугу гына барарбын билбэппин. Эрээри бу маннык маастардары, ииһи-ууһун тириһиргиибин, YouTube каналлаахпын диэн кэпсээбитим. Ону ол кэпсээппин кытары буоллаҕына туох биэрбиттэрэ миэхэ номердарын биэрбиттэрэ уонна үчүгэйдик туох ыыппыттара. Иис-уус диэн фестиваль программатын ыыппыттара. Ол программаны мин көрбүтүм уонна балаҕан ыйын хаҥа этэбит диэн бараммын төбөбөр маннык туох курдук киллэрэн бүспүтүм программа курдук барыаҕым диэммин. Ол эрээри туох даҕаны маннык массыына көрдөөн кимниин барабыный хаһан барабыный диэн толкуйдаабаккабын эрэ сылдьыбытым. Сылдьыбытым уонна хайдара туох баайда дьиктибаайдык просто сылдьыбыттаҕым дии бэйэм дьыаларбын оҥоро. Онно Аммаҕа аттаах туурга баран кэлбитим. Уонна ол кэлээ кэлэн бараммын арай куорат устун эмиэ бэйэм дьыалаларбынан сүүрэ-көтө сырыттахпына табаарыһым эрийэр. Онно эрийэн баран «Маша, эн Тааттаҕа барыахтаах этиҥ, хаһан барар этигиний?» диэбитэ. Ону туох баарый диэтим сразу. Хасына сырда массыына баар диэтэ. Бэһис чыһыла баһылаах этэ. Фестиваль алтыс, сэттис, ахсыс чыһыларга буолбута. Кыратык эрдэ тиийэн хаалбытым массыынанан уонна икки улахан оҕобун илдьэ барыахпын баҕарбытым. Ону сарсыарда утуйан туран баран уолум эппитэ, мин хайдара иһим ыалдьар, эһэбиэҕит барын диэбитэ. Ону кыыспын кытта барар буолбуппут. Онтон кыыспын кытта бу баайаҕа сылдьан кэлбит туурбутун, туохпутун көрбүккүт, выпускпутун көрбүккүт, олус соһуччу, хайдара олус долгутуулаах, ытык күөлгэ эрдэ тиийэн хааламмыт, биир күн иллэҥ буоламмыт баайаҕа айаннаан тиийбиппит. Ол онтон выпускпутун уонна көрөн аһыаххытын сөп. Уонна ол кэннэ суолбут испит арыллан, чэй баайдык баайаҕа делегациятын кытта Чөркөөххө тиийдибит. Уонна бу выпуск бэйэтэ туспа туох курдук энциклопедия курдук хаха творчествотын, хаха ииһин, ууһун, осынын хаха культуратын энциклопедията курдук буолуон сөп. Тоҕо диэтэр манан элбэх мастер-класс көрүөххүт. Тирии митэри, ситии хатары, хомус оҥоһулларын, ханна даҕаны суох кадрдар дии саныыбын. Тоҕо диэтэр, мин уруккуттан эмиэ интириэһиргиибин иһэп, эрээри били телевизорга маннык көрдөрөллөр дии, быстах, ойдох экранное время олус күндү, ол иһин маннык кып-кыратык маннык барытын көрдөрөллөр. Онто бу манна сиһилии, аа-дьуо ыксаабакка, чэй куттан бараҥҥыт, бу бу көрүөххүт диэммин эрэнэбин. Туох эмэ бэйэҕитигэр туһалааҕы ылыаххыт диэммин уонна төһө кыалларынан маастардар ааттарын хоруйа сатаатыбыт. Онон бу биэрии маастардарга даҕаны, эһиэхэ даҕаны олус туһалаах буолуо диэммит эрэнэбит. Уонна түгэнинэн туһанан бу выпуска баар уонна бу көрөр маастардарын, норуоппут маастардарын, сахабыт норуотун культуратын, өбүгэ дьарыгын илдьэ сылдьар иистэнньэҥнэрбитин, маастардарбытын, уустарбытын кэлэн иһэр маастар күнүнэн эҕэрдэлиибин. Барыгытыгар үрдүк чыпчааллары, уостубат иэйиини баҕарабын. Айааттан төннөн эрэбит. Ардах түһэн суол мааны буолбут. Бастакы күн аҥарыгар үһүс дэриэбинэтэ кэлли Чыркаахха кэллим. Дьыллаах тохтоллор. Баайаҕа делегацията. Дьыллаах. Хантаары массыына булан биэрдэ дии. Барыта оҕум булан биэрдэ хата. Иисус диэн фестивальга тиийэн кэллибит. Муҥха дэлбэрийбит диэн сиргэ кэллибит. Ок. Тихого курдук кэлэн райсовет тэрээһининэн Барыгытыгар баҕарыам этэ биһиги улуу убайбыт курдук күүстээх, уоттаах, төлөннөөх үлэни уонна бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтарыгар барыларыгар ситиини баҕарабын. Саамай биһиги быйылгы үбүлүөйдээх ылбытыгар бу бэлэх Люция Степановна киэнэ биһиги музейбытыгар хаамай күндү бэлэх буолла. Истиҥэҕэр тэбинэтэбин. Барыта үчүгэйинэн күһүҥҥү ыһыах курдук буола турар бу Тааттаҕа. Улуу убайбыт Ойуунускай үбүлүөйдээх төрөөбүт күнүгэр диэн сананар. Үсүһүнэн, оҥорор өркөн өйгө уһуйбут. Платон Алексеевич биир ытык Астык. Онно пленэр буола турар. Үтүө күнүнэн. Онон киириэхтээх этибит дуу или туохха барар? Ээ, муостаҕа барар буолбут дии. Ай, наһаа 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 мааныларгыт эһини кытта хааска түһэбит да. Үтүө күнүнэн. Бу Тарасина Сузанна. Бартын пляжкатын бартын бэйэтэ тикте вручную. Да бу бэргэһэҕит тугун игин бардын. Бэргэһэбит түүтүн була Валентина Собакина диэн тикте. А так бу туоҕун таҥаһынан ким Сузанна бэйэтэ тикте. Ээ, Наһаастык. Аны уолаттарбыта тиктэрдибит маннык дьүннээх. Ой, наһаа үчүгэй. Уа, бу ээ бу муостарыллыыта диэн. Мына диэн мунна буолбут. Тыый. Красота. Астык. Планердыы олороллорун. Наастык диэн дара. Началасти. Олоҥхо түһүлгэтэ диэн көрөн эрэбит. Астык. Астык, астык, астык. Платон Алексеевич олорбут балаҕана. Чүөҕэлэр. Тиийэн кэлэн, эһиги кыыскытын үчүгэй үөкэйдээни кэргэн гынаарыбын кэтэспитим өр буолла. Онон биэрдэргит да ылыам, биэрбэтэргит да ылыам, бэрт түргэнник таһара охсун эрэ, диэтэ. Былыргы дьылларга, ааспыт саҕахтарга, урукку күннэргэ бу уон уорҕалаах тоҕус тоҕойдоох орто дойду томтойор түөһүгэр, дьоҥкуйар саалыгар, талба таһаатыгар, дьоллоох тусаһатыгар киэҥ килэдики эбэ диэн сир киэнэ сиэдэрэйэ, дойду киэнэ долгурууна Алтыс кылааска үөрэнэн 11 саастаахпын. Туора күөл Туора күөл оскуолатыгар үөрэнэбин. Ээ, эр дьарыктанныҥ маннык олоҥхоннон? Биир сыл курдук буолан эрэр быһыылаах. Да, бэйэҥ баҕаран туран дуу? Үөрэт диэбиттэрэ дуу? Бэйэм баҕарбытым. Да, наһаа маладьыаскын дии. Маладьыас. Бүгүн күрэхтэһиэ кыттаҕын да? Кыайарыҥ буолуо. Ди? Кыайарыҥ буолуо. Ситиһиини баҕарабын. Ой, наачы былаҕаҥҥа кэллибит. Олоҥхоҕо түбэстибит иһин. География баар эбит. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Көмүс күһүн кэлиитэ Ойон тэбэн эрдэхпит Оһуокайдыыр оһуокай Эрэтинэн биэриэҕиҥ Манан бүттүм доҕоттоор Биир дойдулаахтарбын көрүстүм. Влогка киирээт. Муостанан хаамтыбыт, оһуохайдаатыбыт, олоҥхо иһиттибит, ас көрдүү бардыбытан. Махтал. Махтал. Өрөспүүбүлүкэтээҕи Ойуунускай ааҕыыларын чэрчитинэн Олоҥхо киэҥ киэлитэ диэн түһүлгэ кыттыылаахтарын барыгытын уруйдуубут, айхаллыыбыт. Олоҥхо диэн Маннык үтүө айымньы баар уонна олоҥхо сааһыламмыт өй-санаа, тыл-өс түмүллүбүт киэҥ аартыгар үктэммит олоҥхону толорооччуларга итии-истиҥ эҕэрдэ нөрүөн ньургун. Тыллам дьонноох, Таатта Бэхдуҥҥа талбааланан олорон, ойуун ууһа удьуордаах Ойуунускай оҕочоос суоһурҕана олорон сурдурҕаччы суруйбут Дьулусханнаах дьулуо омоон халлаан дьураатыгар тура төрөөбүт Дьулусхан субуйа сүүрүк дьураа хараттаах Дьулуруйар Ньургун Боотур диэн саас үйэ тухары саха аймаҕар кэнчээри ыччатыгар кэрэ кэпсээн буолар. 30 суол олоҥхоттон оҥоһуллубут олоҥхо. Я Ефремова Валерия, из города Нерюнгри, вторая школа, СОШ номер 2, имени Максима Кировича Амосова. Исполняю песню Олонхо Айым Сурудаган. Абыраа-атаан баран хара тыаларынан хайыыр таастарынан халыйан халҕанан тахсан хааҥаан үөскүү турбут. Көмүс хатырыктааҕы күөлү далай долгута күллэргүү мөхсүбүт, көтөр кынаттааҕы күнү ыйы бүөлүү күүгүнү көппүт, кырдал ахсынньы кытылга ылаабыт, талаан устун туруйа чугдаарбыт. Бадаранаан устун быраҕыл ылыйбыт, тула тыатыгар куртуйах охсубут, халдьаайы ырыгытыгар хаамта хаххарбыт. Маана тыырын ортото дойдулуу кылаһана буолан үрүҥ күҥҥэ күлүмүлүүр, үс кырыылаах муҥуруу балаҕатыр олорбута эбитэ үһү. Дьиэтэ буоллаҕына уҥа диэки олорор киһи улар саа буолан көстөр, хаҥас диэки олорор дьахтар хабдьы саа буолан көстөр. Килбиэн тыктынньын. Тула түнтүө түнтүө дьөлөх сүтүнүтэх, кэһэрди сойуулаах кэтэһэйэ маһынан саҥаһаҕа, кэһэ сыһы курдук кэтэҕиһи оһоннообут. Но! Биһиги иһиттибит, Саха саарын тойон сабе баай хотун соҕотох уоллара күүстээх, уохтаах, күөнэ көччү аттаах күн дьүрүнэ бухатыырбын. Сиэдэрэ дойду киинэ долгуруна тупсан туругуран үөскээбит эбит. Николай Абрамов Туора Көл олоҥхоһута Дьүлэй нэһилиэгэ Баһымньы Баатыр Эрбэхчэй Бэргэн икки диэн олоҥхоттон быһа тардан. Уолар уулаах охтор мастаах ойор маҥан күннээх орто кудай бороҥ дойду. Ааттаах арыытынан хаххаланан, дьоллоох хочотунан дугуйданан, быйаҥнаах сыһыытыгар олохсуйан үөскээбит инибиилэр бааллара эбитэ үһү. Дьакыркаҕа киллэрбэтэх кыраһаны саһарбатах, киэҥ кыладыйа хотуҥҥа кыстыктаах, оһолу киллэрбэтэх уораан саһарбатах, киэҥ олодуйа хотуҥҥа отордоох, салгыны киллэрбэтэх, саппаҕы саһарбатах, киэҥ сайы хотуҥҥа сайылыктаахтар эбит. Хайа төһө олоҥхону иһиттиҥ андара? Хайдаҕай? Тугу сэҥээрдиҥ? Олоҥхо олохпоон аһаан кэллэ да? кэлбит. Мөккүөрдэринэн кыайар-хотор илбиистииргэ, кылыс болот биилииргэ. Эй, эй, эһиги бэйэлээхтэр, этигэн илбис тыллаахтар, туруҥ, туруҥ, туойуҥ, туруҥ, туруҥ, чугдаарыҥ, туруҥ, туруҥ, туойуҥ, туруҥ, туруҥ, чугдаарыҥ. Браво! Наһаа күстүмнээххинне. Выступайдыгын да? Тоққа? Тоққа? Дуо. Наһаа Сирэйбэт кэскиллээх, холбо уйгулаах үтүө син От үрэх сүнньүлээх Таатта эбэҕитин үс төгүл нөрүөн бүргүй буоллун. Аналлаах таҥаһын лоп-бааччы кэтэн кэбистэ. Буола сылдьаллар. Былыргы төрүттэрбитин кытары өссө түүн былыргы төрүттэрбитин кытары тиийэн кэлбит бу ытык-мааны улахан малбыт иһиппит буолар. Онон дьэ күндү дьонум-сэргэм бүгүҥҥү күҥҥэ көннөрү кэлбэтим дии саныыбын, хайдах айылҕаттан илдьиттээх, үөһэттэн анатыылаах курдук буолла дии саныыбын. Бу күҥҥэ булуу убайбыт бу төрөөбүт күнүгэр сөп түбэһиннэрэн, бу кэмҥэ, күҥҥэ бу кини эмиэ аата буола таххар күнүгэр хайда эрэ бэрт дьиктитик кини алааһыгар эмиэ аан маҥнай бу сырыттым Чөркөөх бу кэрэ айылҕатын, ытык эбээлэргитин, улуу үрэхтэргитин көрөн астынан дуоһуйан, чахчы даҕаны бу Тааттаҕа мин ис сүрэхтэн бу долгуйан тураммын эҕэрдэбин дьоммор-сэргэбэр уонна күндү ыалдьыттарбар эттэҕим буолуохтун. Кэнсиэр көрөн дьиэлээн дьиһистим дии. Тохтора дьиэлээн бардах хайаан иһэбитий оскуолаҕа баран эрэ Бу биһиги көрүн эрэ бу Прасковья эһэ мандар уус уҥа илиитигэр турар бу бэйэтинэн ааха баайаҕа Биһи кэсээбиппит. Аны буллаҕына бу көрүн эрэ бу көрүн Александра Хатаайы бу Иван Васильевич Попов туга литературный музей бу туга бастыҥ үлэһитэ саамай тугу батын баһалаабыт искусство тугу батын хасы манна улахан топ булар мунньах булар төгүрүк остуол булар Сөп. Маны туохтан Уһук Илиҥҥи туохтан били Дальний Востоктан кэлэннэр дьэ көрөллөр истэллэр. Хайдах музейдар үлэлии олороллорун, хассы бараннар ол Чөркөөхтөөҕү музейга бараннар хас туох аайы дии балаҕан аайы туох уустар барыта баар буолаллар. Аа ол онно дьэ Баата көрөллөр дии. Үчүгэй. Махтал. Лидия Петровна, кими көрдүм бу? Чэйдии олорон билистибит онтубут баара Лидия Петровна ийэтин. Наһаа үчүгэй. Бу сайдыы оҕо айымньытын дьиэтигэр бу биһир туоспут оруолга 1990 сылтан норуот маастара Новгородова Марта Никитьевна саҕалаан үлэлэппитэ. Бу традиционнай тигиини оҕолорго. Основной программабыт төрүт ньыманнан туос иһити тигии диэн уонна туоспутун айылҕаттан көҥүлэтэн ыларбыт быһыытынан тугун даҕаны хаалларбаппыт. Кыра кылаастарга буоллар туос бытархайдара диэн программанан үлэлиибин. Онно буоллар бу арааһынай паннолары оҥороллор оҕолор. Бу холобура бу манна биир даҕаны туох кырааска да туох да туттуллубатах барыта айылҕа бэйэтин өҥнөрө. О собо барахсан диэн бу онно эмиэ бу барыта туос бэйэтин өҥө. Көрдөххө боростуой баай хартыына диэн дии. Ону мин теориятын дьэ кэпсиибин. Саха хомуһун космонавт Олег Кононенко космоска таһааран биһиги Бүлүү маастар оҥорбут хомуһун тыаһаппыта диэн. Оҕолор наһаа соһуйаллар уонна бу хартыынаны көрдүлэр даҕаны холобура Олег Кононенко бу хомуһу тыаһаппыт үһү дии космоска диэннэр холобура оҕолор билиилэрэ эмиэ биллэр. Теорияны кытта практиканы тэбис-тэҥҥэ. Быйыл буолар уолаттарбар бу туоҕу тууйас оҥоруутун килэрдибит. Манна уолаттар сылдьаллар. Уонна бу Сулуйа ойуу диэни килэрдибит. Сунтаар улууһугар музейга көрбүтүм бу ойууну. Ол ону килэрдибитим. Бастаан наара атыыннан сылдьыбытым. Выставкаларга киирэммин туохха да наадыйбат этим, киирэммин атыылыыр эрэ этим. Оттон үлэбин үлэлиибин, конечно. Творчески үлэлээбэтэҕим диэн. Айымньылаахтык үлэлээбэтэҕим. Онтон дьэ бу кэнники улахан дьону үөрэттэн, оҕолору элбэх туох кытыннаран бараммын дьэ бэйэм алтыс сылым. Таатта улууһун төрүт олохтооҕобун. Бу ийэм Петрова Мария Власьевна 100 сыла быйыл. Сүбэ сыллаахха кулун тутар сүбэ үс күнү төрөөбүтэ. Ону кини 100 сылын көрсө ийэбин кэриэстээммин кинигэ таһаардым. Кини норуокка биллэринэн Бөтүрүөп Маайа диэн ааттаах. Ону Ийэм 100 сылынан ханна даҕаны тугу даҕаны улаханнык бэлиэтээмээри гынным диэммин бу күрэххэ инньэнэн күрэх тигии күрэҕин тэрийээччилэргэ эппитим. Инньэ гынан бүгүн томторук тигитиэр инньэнэн тигии күрэҕэ буолуохтаах. Ити ийэбин кириэстээммин уонна уол бу күрэххэ мин экспертии кэллим билигин. Уонна бу ийэм быыстапкатын дьоҥҥо-норуокка, истэнньэҥнэргэ көрдөрөөрү аҕаллым. Бу була кини бэйэтэ били 93 сааһыгар суох буолбута үһү. Инньэ гынан аҕуһун биһигэр иистэнэ олорбута. Бу туоһун тигэ олорбута 85 сааһыгар дылы. Онтон били хараҕым өттөөн, күүһэ-уоҕа арыы кыччаан баран баран наар маннык хаахымат тигиитигэр иистэнэн киирэн барбытым маннык таҥас кырадаһынынан. Ону кэнники 93 сааһыгар наар бу таҥас кырадаһынынан истим. Төрүт иискэ бу биһиги ийэбиттэн миэхэ кэллээди, ийэбэр эбэбиттэн кэлбит. Мин үһүс көлүөнэ иистэнньэммин холобура. Онон үрдээн киэн туттабын. Эбэм была холтустаах биэрэ диэн былыр баайдарга истэнньэҥинэ сылдьыбыт. Инник улахан чабычахтары тигэн, били баайдар сүөһүлэрин, үүттэрин куталларыгар чабычах тиктэрэллэр эбит. Элипсиэп, Балапаат Сэлипсиэпкэ эҥин истэнньэҥинэ сылдьыбыт. Онтон ити ийэм киниттэн уһуйулуннаҕа дии. Уонна олох миигин анараа дойду барыан иннинэ үөрэн диэн бэйэтэ икки сыл иннинэ үөрэппитэ. Уопсайынан быйыл иистэнним аҕай быыстапкаларга кытынным. Быйыл была Таатта улууһун норуотун маастара буолбутум. Уонна били художественных промыслов эмиэ норуот маастара буолбутум республика киэнэ. Инньэ гынаммын оттон Ол ситиһиибин бардым бу ийэбэр аныыр буллам дии. Ана санааҕын, онооҕун ууран тураҥҥын. Мына бу хас устуука баарый, ону икки аҥы оруобуна ортотунан аҥардыыгын сөп. Маннык эрийэҥҥин ылаан көрөр бу маннык эриллэн хаалар бэйэтэ бу. Туттум бу үөһэ кэллин көр. Ыыттын. Уонна манан чиҥэтэн биэрэҕин бу. Бүттэ. Эрилиннэ. Уонна бу өһөллүбэт. Үчүгэйдик эриллибит буоллаҕына. Станоктан наһаа тутулуктаах. Маннык үөһэ анньан иһэҕит сөп. Уонна чиҥэтэн иһэҕит маннык. Чиҥэтэн иһэҕит. Оччо чиҥ буолар, һэ? Ону үөһэ диэки бардыбыт. Вот так. Анньан иһиэхтээхпит барытын. Бу мин маннык чиҥэтэн иһиэхтээхпит. Эһиги буоллаҕына, билигин буоллаҕына төрүт сатаабат оҕолор кэлбит эбиккит. Онон саатар кыра оҕо манныкка үөрэнэн барыахпыт дии оҕолор. Бу маннык буолуохтаах бу ситиигит кини маннык. Оҕуруо курдук буолуохтаах өйдөөтүгүт? Аһаа, дьэ, өйдөннө? Аһаа. Хаста да инник хатыллаа, оччону хатаныа. Эп. Ону чиҥэтэн иһэҕин диэтим бытта. Аһаа. Маладьыас түргэн баатык ылынна. Бу, бу была выставка бэйэм оҥорбут бу Даманскай ыстаат диэн үс сүүстэн тахха сулуой. Бу көрөр буойута бу. Бу буола Зимриина диэн соҕуруу дойдума. Бу буоллаҕына кыына дьурхай барыта селюкобай. Бу миэххиэринэн гравировката гына бу барыта. Бу. Бу буола чорооннорум барыта. Оттон бу нобуор сыала балгыска туттуллар хамыйахтаах алмаас, сиргэ-уокка ыһаллар. Бу батыламматтар туох нобуора, кытыйа нобуора. Хакаас ылыахпытын сөп. Аны бу тууйас көндөйдүү үһүлэн биир да суоба суох. Көрө килиэт да суоп да суох. Суллана кэмигэр маны көндөйдүү үһүлэн ылан бысталаан баран бу Уох, ото хакаас туохтуохпутун сөп. Саас туолка. Бу манныгы оҥоробун. Бу чораан оҥоро. Пищевой дьамантан кутта-кутта иһиэххин оо быырпах аҕалбытым буолла манна боруобуллатыам этэ наһаа бу чораантан иһэн наһаа минньигэс. Бу алдьархай үлэлээх быыстапкалар оҥорбутум бу. Бу манна барыта дьэ суолталаах. Бу дьаа хамыйах. Дьэ бу кымыһы мантан сэрии иһиттэн манан баһан дьэ кутаҕын бу туохтарга кутаҕын. Бойута мандара ыла музейтан түһэрэн ыламмын туохтаабыт. Бу буолла кымыс хан сата. Бу буолла боруҥку курдук көҥкөлөй диэн. Маны сирии иһиккэ манна туохтаан бу мантан кутаҕын, бу манан угаҥҥын бу буккуйаҕын. Закваската хаалан хаалар үһү дии. Закваската хаалан хаалар үһү. Уонна эһиилигэр эмиэ тутталлар үһү маны. Онтон уус маннык кымыс хамсатары сааһын тоҕуру үс эрэ устукун оҥоруохтаах. Онтон көҥүллэммэт. Сиэр-туом. Мин бу быста оҥордум. Бүтэһигим аны маны кимиэхэ да тылааппын хорҕотон Чурапчыга ыҥа тылаабытым. Бу манна эмиэ биэттим бу. Манна улуус киинигэр. Дьэ бу барыта маннык. Бу барыта дьиннээх иэри-туому тутуһан бу. Бу улахан чорооннор. Манныгы эмиэ оҥорооччубун кыма. Бу наһаа үлэлээх буһар-хотун илиинэн бу үксүн илиинэн хаспытым. Мантан ыла барыта илиинэн хас. Ол үүттээн хеверлуунан буһар-хотун бу. Барыта илии. Бу ойуута дьамандары эмиэ туспа барда. Үтүө күнүнэн мин аатым Сахаяна Прохорова диэн. Бу 1991 92 сылларга Харбалаах спортутугар Виктор Васильевичка Протопоповка үөрэнэн турардаахпын. Онтон ылаттан иһин хам-хаадьах быыстапкаларга иһин көрсөбүт. Бүгүн миэхэ бу учууталым кытыйа бэлэхтээтэ, ис сүрэхпиттэн махтанабын. Уонуттан бииргэ үөрэнэр однокурсниктарбар Машалаах Алешаҕа, Федосеевтарга эмиэ хаартыскабытын ыытыам. Оттон күндүтүк саныыбын уонна оттон урут биһиги ол Харбалаахха туох кыргыттар иккиэ этибит, уолаттар. Эттиэ ахсыа этилэрэ дуу? Аа, эттиэ этилэр. Онно Виктор Васильевич музейдары кэритэр этэ. Мандар Ууска тиийэ дьыппыт, ити Тандаҕа Уус Алдан улуугар тахха сылдьан эмиэ наһаа үчүгэй музей көрбүппүт. Бу Чөркөөх музейын оттон эмиэ хаста да кэлэн көрөн уруһуйдата илигин этэ уонна куоракка эмиэ быыстапкаларга кыттар этибит. Кыттан уолаттар ситиһии бөҕөлөнөллөр этэ. Миэстэлэһэн. Миэстэлэһэн. Педесеевтан бастаабыттарын. Огоюкун Дималын да. Быһах кэннигэр. Быһахха аха. Биһи боллаан ити бильярд шаригыттан ытарҕалары иҥэн оттон оҥорор этибит. Муос курдук буоллаабат да материала. Уонна маннык кытыйалары, чорооннору оһуордуур этибит. Штихер диэнинэн. Мельхиорунан. Мельхиорунан. Уолаттар болоттон быһаҕынан ити быһаҕы хомуһу бартын оҥороллор этэ. Молодец паялар этэ. Уонна то муоска эмиэ ылсаллар быһалаата дии. Муоһунан эмиэ оҥорбуттара быһалаах. Онон оттон чэ билигин ол сиэринэн оттон син биир бэйэм кыралаан ону-маны оҥоробун, муоһунан игин дьарыктанабын, туоһунан, кылынан кыра-кыралаан бэлэххэ. А так маһы эмиэ сэҥээрэбин аҕай да тиийэ иликпин онно. Хаан эбэтэ тиийэн буллаҕым. Ааһа. Айа оттон алҕаска киирэн хаалбытым бу. Булгаахтарга булгаахтарга үөрдэ тиийбитим ээ. Биир күн үөрэнэн бараммын көһөн хаалбытым. Ону сиэлинэн хатаргайын үөрэппитэ. Чэ кыргыттар уопсайгытыгар таххан онно маннык бууккутугар маннык хатар көрдөрбүтэ инди. Маннык буукка бile ситии хаттарар О, ситии хаттарар. Туос иһити оҥотторор этим онно. Тикпиппит иҥин. Бэйэм туохтарбын бутум хабыллан хатта. Онтон кыргыттар дьантах маннык хатаҕат диэн үөрэтэн. Көрдөрөн баран ол чабаран үөрэнин диэбитэ. А так дипломнайбар чаппараах кычымнардаах чаппарааҕа тикпитим. Тугун өргө дылы сылдьыбыта ону министерстволар көрдөөн ылбыттар. Ойуунускай сүүс сааһыгар кыттан хайҕал хуруктаахпын игин, ону хаамай оттон эмиэ үчүгэй күндүтүк саныыбын ол ону. Учуталым Люция Степановна кини миэхэ хайаабыта дии, көмөлөспүтэ ол. Быыстапкаҕа элбэхтэ бастаан биэс төгүл бастааппыт республика уонна уонча төгүл миэстэлэспиппит. Хөп, онтон кэнники оттон иистэнэбин иинтэн хака дьахтара тугу хатыырым иһин хатыыбын. Чэ. Саһаран истэхин өссө үчүгэй. Өссө таххан иһиэ дии. Эт. Дьабайыы баларын. Ааха, сөп, махтал. Үтүө күнүнэн күндү бүгүҥҥү дьоро күммүт кыттааччылара, саха норуотун прикладной искусствотын сэҥээрээччилэр, ытыктабыллаах дьүүллүүр сүбэ. Бүгүн биһиги Иис, Уус, Ас республиканскай этнографическай фестиваль Өбүгэм мындыра имигэс талахха диэн күрэҕэр муһуннубут. Талыы талба Тааттабыт сиригэр былыр-былыргыттан норуокка биллибит олоҥхоһуттар, ырыаһыттар, уран тарбахтаах уустар олорон ааспыттар. Эһиги бүгүҥҥү күрэс кыттааччылара баар буолаҥҥыт, талахтан оҥорууга өбүгэ үгэстэрэ, ньымалара симэлийбэккэ кэнчээри ыччаттарбытыгар бэриллэ турарыгар уонна биһиги ыҥырыыбытын ылынан күөн күрэскэ кытта кэлбиккитигэр сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэбит уонна махтанабыт! Оһо каһайдыр да оһо кэһэй. Оһо каһайдыр. Сылаас иэйиилээх Дьөһөгөй бэлэҕэ диэн кылтан-сиэлтэн оҥоһуктарга бу түһүлгэбитин саҕалыыбыт. Бары билэргит курдук былырыыҥҥыттан уже традиция үгэс буоллаҕа дии. Музей экспонаттарын саҥардар сыаллаах тэриллэр бу иис-уус ас фестивала. Ону быйылгы заданиеҕыт ат көнтөһүн оҥорон ситэрэн оҥорон аҕалан манна ситэриэхтээххит. Киэһэ биэскэ бүтэрэн экспертэргэ туттарыахтаахпыт. Былырыын буоллаҕына үс киһи кыттыбыта, сөрүүнү чөлүгэр түһэрэн, бу Сорун Омоллоон төрүттээбит музейыгар билигин көрдөрүүгэ турар. Бу оҥоһуктаргыт барыта музей фондатыгар хараллыыга хаалаллар, үйэтийэллэр. Эһиги оҕолоргутугар, сиэннэргитигэр тиийэ барар туох суолталаах үлэни толороҕут. Ону ыалдьытымсах саха киһитэ бары үлэбит Дьөһөгөйтөн төрүттээхпит диибит. Дьөһөгөй айыы үһүс халлааҥҥа олорор киһиэхэ туох баар тулууру-дьулууру, туох баар хатабылы барытын иҥэрбит, бары күнү кытта тэҥҥэ үһүгүрүйэр айыыбыт буолар. Онон туран бу ыалдьытымсах дьон быһыытынан биһи эйиэхэ кыракый бу остуоллаахпыт, сахалыы сайаҕас саламаат, эт, дьэ билиҥҥи күҥҥү киһи күлбүтүнэн буоллаа дии. Ону аргыый аҕай манна быһылаах сир куттан иһээҕит Манна аһыы-аһыыгыт, бүгүннээххэ оҥоһуккутун ситэрэҕит уонна барыгытыгар ситиһиини баҕарабын. Уонна киэһээҥҥэ дьэ ким дьулуурдаах, тулуурдаах, имигэс тарбахтаах, сатабыллаах, мындыр өйдөөх, бүгүҥҥү күн кыайыылааҕа буоллун диэн этэбит. Чөркөөҕүттэн бары билэҕит, уникальнай дойду, саха саарыннара үөскээбит төрөөбүт дойдулара, этэргэ дылы Андрей Саввич Борисов этэригэр дылы айыылар түһэн ааспыт маннык алхаан ааспыт сирдэрэ диэн бэлиэтиир. Эп онон бүгүн күннээххэ Таатта сиригэр Ойуунускай төрөөбүт үөскээбит дойдутугар кэлэн кини тыыммыт салгынынан тыынан, хаампыт сиринэн хаама сылдьаргытынан эҕэрдэлиибит! Бу биһи күрэххэ көнтөс тигэбит. Көмөлөһөөччүм Айалита. Онус 11 кылаас үөрэнээччитэ. Кини де ситии хатар. Аа, бу маннык ситии хатар тигэр ситиибитэ. Бу үс метр, үс метр барыта үс метр 30 сантиметр буолуохтаах. Оннук бу хите маннык дьиэтээҕи үлэбит бу манта кэлэ хитэрэбит манна. Мас угабын, музыкальный инструменнары оҥоробун. Ону быйыл бу боруобалаан наар удьурхайынан оҥордум. Өймөкөөҥҥө дьарыктым. Айылҕа материалыттан хатыҥ чээрэтиттэн, удьурхайтан, тиидуруттан оҥоробун. Бөҕө материал диэн. Оннуттан илиинэн үлэ буолар наар. Тиидура тииткэ баар буолар маннык. Тэллэйдиигин хир астыы дьон көрөрүм булу. Ону маннык устубуолугар ба. Аа, оттон хахалы астар уурак эти даҕаны. Бу балык хобо хоторор иһиттин. Манна бу миинэ манна собону манна уураҕын дии маннык. Аа, бу манан тугу миинэ хаккыраан хаалаалаба. Душлак это курдук. Манна таһааран ураҕын. Оччо манна болана миинэ манна мунньустар. Эти да хотороҕун ба. Миинэ манна хаала аалар. Бэйэтэ манна хаалар аһылыга. Ону хайыйын. Эти да уураҕын, сылгы да иһин ууран иһин. Былыргы өбүгэбит үгэһин туохтаан бу томторук тигиитигэр күрэххэ кэлэн олором Таатта Игидэйэ Петрова Мария сүүс сылынан диэн туохха балаһыанньалаах күрэххэ ону оҕолоох кэллибит. Биһиэхэ оттон үһүс сылын быйыл маннык кружок үлэлиэхтээх үһүс сылын уже. Туох. Былыргы үгэсгэ туоска, кылга сиэлгэ оҥоһуктарга диэн. Атаага аҕыйах оҕолоохпут, онно учууталынан үөрэтээччинэн биһи түмсүү чилиэнэ Нехшоенова Олимпиада Ивановна үөрэтэр. Онтон пока туохпут сэмэй, улаханнык хайыыр. Бэйэм Алексеева Мария Ильинична диэн. Процесс. Процесс. Ааха, бүргэһэ оһох. Аҥардас иннинэн онно сүтүгүнэн. Онно иннин ой, а? Хас-хас буолла? Көрөр Немчааһынным бу. Бес. Бес хос. Алта хос. Иннин бу оруобуна холбоһор сиригэр кэллим. Хотуохтаах бо. Аамай кытаанах сиригэр кэллим. Ой, тохоруттум уже не. Угу. Инне инне тостон хаалар ине. Киллэрэ сылдьыбытым илиим. Илиибэр инне. Эйэни тутар гынан күнэҕинньэ. Ааһа, бу туоһунан бэйэтинэн ылан кини күүскэ тутар билет ньалҕарытан кэбиспэт буоллаа. Мм, тыата хаамай туохтаах ыарахана быһыытар. Манна даҕаны үс хос дии. Иннэ үс хос аһаа. Тэритиннэрэр дьэ манна. Күүстээх тарбах наада. Ити туоһунан бэйэтинэн тутар эбит да? Ааһа, оччоҕуна кини бу туоһун бу иһин ааҕата бу. Кэллэ быһан кэбистэни бу туу. Сабын. Сабын ылыахпын наада. Инна бу быһан кэбиһээҕин тарбаххын бу сапкар. Ол уһун бу сабын үчүгэй буолуо наада. Дьэ, устаан таһаардыбыт. Хух, күн таҕыста. Бу көр арыы бу килэйдээбэккит. Бу бу бүргэс буолара биллэр уже. Бу бүргэс. Бу илии уже биллэр. Хаар түһэ турар адыбанна. Кэрэн инчэҕэй Сандаара тугунны таһаджа Хаар киһини оҕордум. Дуу. Көрөхпүт эрэ хаар киһи. Бадарам быһыгар да. Э, чукучук. Неполноценная зима. Аны музейга бараммыт истери көрөбүт. Биһиэхэ биир чааска Түп курдук манна уже бэлэм олорор Окси, нраваларон. Эһиги көрдөөн үһүс дьиэбэр кэллим. Кимиэхэ таҥас кэтэр киһи нааданы? Дефилеҕэ Үтүө күнүнэн ытыктааттым дьоно-сэргэтэ уонна бу конкурс кыттыылаахтара. Биһиги оттон айан аартыгын арыйан айаннаан бу ыраах Өлүөнэ өрүһүнэн туорааммыт Мэйэ Хаҥаластан кытта кэллибит. Атаак төрдүм Мэйэ Хаҥалас, Мэйэ Хаҥаласка дойдум дьонум барыта онно бааллар. Уонна бу Мэйэ Хаҥаластан мин уонна бу улахан сиэним Даяна, Даяна диэн, улахан сиэним, улахан кыыһым оҕото уонна балтым эмиэ сиэнинээн. Орто сиэн уолунаан Ян Иванов диэн кытта кэлдэ. Бу Даяна Скрыбыкина диэн. Так, а так бу сахалыы хара иһин хайҕала диэҥҥэ уркаттан оттон эмиэ ылсыһан үлэлээтам дии. Мин эбэм, эһэм, ийэм уонна манна үлэлэрин аҕаллым. Уонна сүүстэн тахха сыллааҕы бу эбэм уонна ийэм көмөлөөн тикпит саары тэрбэстэрин аҕаллым. Аха, ол саары тэрбэһи аҕам мин бэт кыра эрдэхпиттэн муҥхаҕа кэтэр этэ. Ууну кээһэ дьиэтэ уу хаппай курдук. Ол иһин дьиэти туохтаан олох баччааҥҥа ыла олох үчүгэйдик так харыстаан илдьэ сылдьабыт. Уонна оттон ийэм Так быйыл 95 сааһын туолбута Мэхаҥаласка туолбута онно мүөһүрдээх улахан мероприятие ыыппыппыт. Икки күннээх мероприятие ыытан муус устар бастакы күнүгэр Айыыһыт ыйыгар мин ийэм төрөөбүтэ Захарова Нисия Константиновна уон оҕо уон оҕо ийэтэ, герой ийэ, Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах гражданина уоннаттан элбэх сиэн, хос сиэн, хос-хос сиэн эбээтэ буолуохтаах этэ баара буоллар оттон биһирдээх ытыгылаан кини аатын туттабыт аҕам былаана Несторов Иннокентий Михайлович диэн сэрии бэтэрээнэ кини оһуохайдыт чабырҕахсыт алгысчыт уоннаттан биһигини эмиэ уон оҕону барыбытын бэрт кырадахпыттан көрөн харайан бу баччааҥҥа кэллэхпит А так народ маастарабын иистэммитим ыраатта. Көрөхөт да бу тииҥ тириитин бу уже тимиллэн имиллэн уже бэлэм буолан эрэр. Онтон билигин сирийиэхпит. Дайана көр, Дайана. Сирийиэхпит билигин сирийэбит уонна уонна иҥиир сапхатабыт. Онтон бу бүттэҕинэ ууска Бу быйыл ууска эмиэ кыттабыт икки конкурска кытта кэллим дьэ. Сүрдээҕин түбүктээхтик ол быһыны дефилеҕа мета. Маны бэйэҥ оҥороҕун да? Аа, маны бэйэм оҥорбутум. Бу буолана быйыл буолана художественное училищены бүтэрдим. Художник мастер диэн идэлэнним. Диплом бастакы так Туйгуннук көмүскээтим уонна бу кэрэни көрбүт диэн киинэҕэ мин тикпитим. Көрбүккүт буолуо. Бу, аха. Бу кэрэни көрбүт диэн киинэҕэ Алтантан барыта. Уонна бу көрүн. Ол иһин бэйэбэр эмиэ тигинним. Бүгүн дипломнай үлэм бу буолла уоннаттан өссө да ситэриэм, өссө да ситэриэм элбэх. Оны дьэс алтан бэт кырадэхпиттэн урук алтаҥҥа хайдара тардыһар эбиппин. Инньэ гынан бу так Иисус эһэм уус оны убайым бииргэ төрөөбүт кыра убайым олох уус, мындыр уус, Мэйэ Хаҥалас биллэр ууһа, кини олох рассенизатор, үлэтэ буолунай, эмиэ тас дойдунан иини үлэтэ сылдьыбыта. Онтон мин бу үлэбин, үлэлэрим тас дойдунан барытынан сылдьыбыттара Францияҕа сырыттылар, Италияҕа сылдьыбыта, Малайзия бара сырыттым, Исландия диэтим дии уонна КНРга бара сылдьыбытым, Чукоткаҕа сырыттым, Хабаровскайга, Москва хаста да бара сырыттым. Онтон быйыл саас Москваҕа бараммын биэс кубок аҕаллым. Биэс кубоктаах кэлэммин оттон сүргэм көтөҕүллэн, ол аата мин үлэбин дьон бата сэҥээрэр эбит. Дизайнердар наһаа сөхтүлэр Москваҕа. Аха. Ини диэн дизайн диэн сирдэн Онтон мин олох ииспин Күннэтэ иистэнэбин, кэргэним Таатта Чымнаайыттан төрүттээх Сэмэнниир оҕонньор сэттэ кыыстааҕыттан бастакы иккис кыыһа Попова Рина Семеновна диэн биһи кэргэним ийэтэ. Кэргэним Федоров Михаил Петрович диэн. Тааттаттан төрүттээхпин сыдьааны Таатта кийиитэ диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Онон кэргэним үрдээх уус Алаадьы Мэхээлилэр сиэннэрэ. Алаадьы Мэхээлэ диэтэххэ бата так уонна Бары иистэр устар эбиккит. Оннук икки өттүттэн устар буоламмыт кини наһаа көмөлөһөр, миэхэ тимирбэр көмөлөһөр, уонна моториһым. Уон массыыналаахпын диэбэр, аны туох баар массыынам хаппырыстаата барытын туран биэрэбин, кини барытын миэхэ короче дьарыктаах этэҥҥэ этэҥҥэ доруобай эрэ буоллун, бары этэҥҥэ баччааҥҥа дьарыдиэхин, этэҥҥэ дьоллоох дьоксой куораккатан олохтуйан олоробун, уонна наар Мэҥэбиттэн кыттабын, Мэҥэбэр өрүү тахса турабын, эбээспин быспаппын. Онтон балтым Саргылаана Иннокентьевна олорор, сиэнинээн Саргылаана Саргылаана көр. Аха. Балтым Саргылаана Иннокентьевна, кини олор бэйэтэ Мэҥэ Хаҥалас норуот маастара уонна орто сиэнэ Ян Иванов диэн. Аха. Онтон мэҥэлэрим быйыл миэхэ Дархан Уус диэн туттарбыттара. Дархан Уус, Мэҥэ Хаҥалас Дархан Ууһабын. Уонна Россия айар союзтарын чилиэнэ, художниктарын чилиэнэбин. Уоннаттан этэҥҥэ. Барҕа махтал этэҥҥэ. Биһи олохтоох дьоммут чөркөөхтөрбүт. Мин Екатерина Ивановна Алексеева диэммин, пенсионеркабын, Далбар түмсүү кыттыылааҕын чилиэнэбин. Биһиэхэ бу уон киһилээх Далбар түмсүү диэн баар. Бастаан тэриллибиппит. Уон пенсионеркалар олоробут. Онно бу арыый да иистэнэр диэннэр миигин конкурска таҥаһынан уонна түүлээҕинэн тигэбин, имитэбин. Аха, кииһи уонна саһылы иҥин имитээччибин. А так бу тиини бастакы имитиим буолар. Тиин биһиэхэ суох, холобура тиини улаханнык ким даҕаны хайабат. Манна тылаабаттар иҥин. Оттон бу буоллаҕына оҕом Чөркөөх орто оскуолатын сэттис кылааһын үөрэнээччитэ. Слепцова Карина диэн. Эмиэ кыралаан маньетер иһин көмөлөһөр, хайыыр буолан, иискэ сыһыаннаах буолан кинини ылбытым. Уонна бу иккиэн тириини имитэргэ, тиин тириитин имитэргэ дьэ иккиэн үөрэнэ. Манна биэрдилэр барыбытыгар. Барыбытыгар түҥэттилэр. Чааһын эппэтилэр, ону төһө түргэнник имитэҕин, сэрийэҕин, бэйэм тугун буолар. Кэтиһиини баҕарабын. Аха, махта. Чурапчы улууһунабын. Алаҕар далбардара диэн түмсүүлээхпит. Коллективка аҕысыабыт, тохсуобут. Бу бүгүн биһиги бу алтыы буолан кэлбиппит. Уонна Изабелла Иннокентьевнаҕа кэлэммит бу көхнэм буола сылдьабыт. Наһаа үчүгэй туохха тирии тиин тириитин дьэ боруобалаан имитэн көрдүбүт. Аан бастакы мин имитэбин бу тириини. Интэриэһинэй эбит үлэлииргэ. Билигин була сирийиэхпит дьэ кыра-кыратык. Дороолорун бу биһиэхэҕэ Тааттаҕа Чөркөөххө Мин туйгун норуотум айар күүс кыһата диэн культура үөрэхтээһин форума буола турар. Бэҕэһээ Былатыан Ойуунускай төрөөбүт алааһыгар муҥха дэлбэрийбиккэ сиэр-туом оҥорбуппут. Виктор Николаевич Лебедев уонна Прокопий Дмитриевич Шарахалиев оҥоттобу муосталарын арыйбыппыт. Уонна күрэхтэһиилэрбит онно буолбуттара. Бүгүн була манна республикатааҕы иис-уус ас-фест буола турар. Аны хаардаан миэн балаһыанньа барыта уларыйан оскуоланан, выставочнайынан уонна бу музейынан буола турабыт. Кытааччы быйыл былырыҥҥытаар элбэх. Өйдөөх үчүгэй дии саныыбыт. Оҕо-боҕо кэлбит. Ону биһи культура уонна үөрэхтээһин тэрилтэлэрэ көмөлөөн бу тэрээһини тэрийэ сылдьабыт. Өйдөөх элбэх киһи спонсордаата, барыгытыгар махтанабын приз туруорбуккутугар. Бүгүн киэһээҥҥи барытын мүрүтүөхтээхпит уонна бу тэрээһиммит Былатыан Алексеевич Ойуунускай төрөөбүтэ 130-угар диэн аны айылҕа дьиктилэрин көрдүбүт, иллэрээ күн этиҥнээх ардаҕы. Бэҕэһээ тымныы, былыты, бүгүн була хаар. Үс күн иһигэр. Аны оттон Былатыан Ойуунускай 130 сылыгар инник буолааччы иһиллэр бары диибит. Онон кэлэн кыттыбыт дьоммутугар махтанабыт. Иһин биир оҥоруохпут бу тэрээһиммитин инникитин сайына ордук буолсуй этибит. Бээ хаардаах учча эбит. Ол иһин эһиил сайын бэс ыйыгар ыһыах иннинэ кэлэн дьоннор таҥас-сап атылаһар улахан атыы-эргиэн быыстапка тэрийэр санаалаахпыт. Эмиэ күрэхтэһиилэрбитин. Ис хоһооно диэн бурдук. Уус үөрэнээччилээх буолуохтаах, уһуйааччылаах. Уһуйар киһилээх буолуохтаах. Ол оҕотун кытта күрэхтэһэллэр. Уонна барыта илиинэн үлэ. Туох баар иис-уус көрүҥэр барытыгар. Уонна та аччык дьоннор уһамматтар була. Ол иһин төрүт аспыты илдьэ сылдьыахтаахпыт. Маны үрүмэ күрэхтэһиитэ ыыта сылдьабыт, онно оскуолаҕа. Аны хаһан устаар. Онно эмиэ араһанан күрэхтэһии барыта. Барыта былыргылыы диэн. Ол иһин музейга оҥоробут. Аны маннык улахан музей Дальнай Востокка Сибииргэ ох. Ол иһин бүгүн дьоннорун ылбыппыт Дальнай Востоктан Сибииртэ ыалдьыттардаах билиэн кэлиэхтэрэ аҕай мүнтэнэн. Уонна ол дьон барытын көрдөрүөхпүт. Биһи маннык акалар олорбуппут диэн уонна билигин даҕаны биһи төрүт культурабытын тута сылдьабыт диэн. Төрүт культурабытын эйгэбитин өйдөөхпө тылбыт өспүт бары дьиҥэ өйдүүбүт. Ол иһин убастабыллаах төрөппүттэр, учууталлар бу тэрээһини өйөөн инникитин бу ааҕыылары, бу Иисус асбесты уонна хомуур олоҥхо диэн баар аны. Икки чаастан буолуоҕа моҕол ураһаҕа. Хомуур олоҥхо диэн Ойуунускай отут олоҥхоттон Дьулуруйа Ньургун Боотуру суруйарыгар Дьокуускай куоракка дьону мунньан олоҥхоһуттары мунньанан аахтарар эбит. Ону быйыл бастакытын бытарыйдыбыт. Хэттэ бастыҥ олоҥхоһут кэлэн олоҥхолоон иһитиннэриэхтээх Дьулуруйа Ньургун Боотуру республика кыайыылаахтара, олоҥхо ыһыаҕын кыайыылаахтара. Ону Моҕол ураһаҕа эмиэ устаарын диэн ыҥырабын. Ону олоҥхо бастыҥын дьонно дьон норуот истиэхтээх Моҕол ураһа иһигэр диэн. Чэ доҕоттор, ити курдук бурдук улахан тэрээһиннэри тэрийин, бурдук тэрээһин соҕотох буолуохтаах, хас биирдии улууска тэриллиэхтээх. Биһиги сыалбыт-сорукпут диэн оҕолорбутугар инники көлүөнэбитигэр сахалыы эйгэни тэрийиэхтээхпит, ол сүрүн үлэбит. Онно ол аҥардас үөрэх эрэ управлениета, министерство дьарыгырыр диэн буолбатах, биһи төрөппүттэр уонна бу культура эйгэтин үлэһиттэр хайаан даҕаны бииргэ үлэлиэхтээхпит. Биһи Тааттаҕа 14 сылтан онно бииргэ үлэлии сылдьарбыт түмүгэ бу бүгүн көстө турар. Өйдөөх үчүгэй, туох баар хонор хибби детсадынан, школанан, аһылык ыйын боппуруоһугар тэҥҥэ үлэлиирбит наһаа үчүгэй, кыахпытын холбообуппут. Үөрэх эйгэтэ диэн наһаа улахан эйгэ. Ону уонна таарыйа учууталлар уонна культура үлэһиттэрэ бэйэ-бэйэбитигэр бэйэ-бэйэбитин байытабыт эрэ. Онно биир да көҕүрээһин суох. Онно төһө да хаар ардах буоллун. барыта этэҥҥэ буолуо буоллар түмүктэннэр дьоммут-сэргэбит кэлбит дьоммут бары дьиэлэригэр этэҥҥэ тиийдэллэр диэн баҕа санаалаахпыт уонна бурдук төрүт культуратын бары көмөлөөммүт тарҕатыаҕын диэн ыҥырабын. Бу күрэххэ манна оҥоруҥ диэтилэр да? Тугу успейдаан оҥоруохтааххытый? Косоплетка. Суһуох симэҕэ. Аха. Успейдыгыт тамана. Хас час биэрдилэрий? Доо. Наһаа маладьыастаргыт дии. Ханнык оскуолаттан кэлэ сылдьаҕытый? Мин лицей, товарищым уол Фишкин Толя диэн второй школа. Ытык Күөл лицейиттэн. Көрдөрүй, ханнык деталь оҥордуҥ? Маны оҥорор дьон. Аҥардыы аҕалаатым. Ол товарыһым маны оҥорор дьон бу турбаалы ол тохтор. Наһаа мэлдьэстэргит. Кэтиһиини? Нравыларын өссө биирдэ. Наһаа үчүгэй симэх кэтэн тураҕын дии. Музейнай экспонатта? Бу туох оҥоһу бэйэм оҥорбутум. Ким оҥорбут? Э, бэйэм оҥорбутум. Да. Аатыҥ суолуҥ? Мин Иванова Туяра Александровна диэммин. Алта сыл художественнай училищеҕа доп. Образование салайааччынан үлэлээбитим. Уонна бу икки сыллааҕыта улахан дьоннорго уус үөрэҕин арыйаммын, бэйэм онно эмиэ үөрэнэммин, бу маай ыйга үөрэнэн бүтэрэн бараммын билигин бары үлэлии сылдьабыт. Наһаа үчүгэй. Алтанынан, дьэс алтанынан уонна мельхиорунан уһанабыт. Аха, манныгы оҥороҕун на заказ да? Аха. Биһи основной задачабыт диэн, биир улахан задачабыт диэн уруккуну үйэтитии диэн буолар. Умнуллубуту, суоҕу оҥороммут, бар дьоҥҥо көрдөрөммүт премьер буолуохтаахпыт. Наһаа үчүгэй. Сөпкө оҥоруохтаахпыт диэммит онно. Наһаа үчүгэй. Миигин буллаҕына оннук эмиэ хамыйа оннук диэн кэлэр. Барытын үйэтитиэхтааххын диэн аны бу ол иһин бу маннык тутан баһадьабын. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Мин оҕом оҥорбут хаар киһитэ. Эй, наһаа үчүгэй. Турар? Чугас, чугас тур ини. Чук-чук. Ой, Дьэ, тугу гынаҕытый кэпсээн эрэ Аха. Не быһыталлар дии. Төһөнөн кыараҕас да тыаһа хойуу буолар. Аһар кыараппакка Охсулла сылдьар буолар. Охсулла. Бэйэтэ бэйэтин илдьэ. Кыбыллар. Геометрия. Маттыгын хастыы буолла дьэҥкилэр. Тыһын истохтору киир сааны ыксы маннык инструменнары үрдүнэн оҥороллор. Тыһын истохтору Таарыйа дьэ буолла аһары кыарыттыҥ Ханна да таарыйа эрэтиҥ Оо! Туран этин чычах. Дьэ биһиги бу Таатта улууһугар ас иис уус ас фестиваль оҥорбуппут икки сыла. Быйыл икки сылбыт былырыын үһүрдээх үчүгэйдик күргүөмнээхтик эмиэ үлэ бөҕө буолбута. Бэс ыйыгар этэ сып-сылааска, күп-күөххэ этэ. Быйыл буоллаҕына саас ити халаан уута кэлэн биһи бу саас сатаан оҥорбоккобут күһүҥҥүгэ көһөрөн кэспиппит. Онтукабыт буола күһүҥҥүбүт көрүн бу Хаар быһыгар. түһүөр түстэ. Бастаан ардах моһуоктаабыта бэҕэһээ тыаллаах да этэ, ону бэҕэһээҥҥиттэн үлэбитин саҕалаабыппыт. Бүгүн буоллаҕына сарсыарда сэттэ чаастан саҕалаан оһохпутун оттоммут, туой иһити молочение диэн иккис обработкатын оҥоттордубут. Ол иһиттэрбит билигин маммаҕан иһити бастакы буспут тунан эрэ сылдьар иһити аҕалбыттара уонна ол онно үчүгэйдик туохтаан билим молочениелаан уже туттарга бэлэм буолан ол иһиттэрбит таҕыстылар. Сарсыарда, сарсыарда аҕыс чааска кэлэннэр ити дьэ кэлэннэр маастардар ол үүккэ буккуйаннар иһиттэрин барытын хайаабыттара. Ону таһынан үс испикэрдээхпит бу куораттан кэлбиттэрэ. Тагра Василий Николаевич, Колодезников Дмитрий уонна Макарова Софья Артуровна диэн бу художественнай училище эпэрэркээн препода кыыс кэлбитэ, кини анал үөрэхтээх, Красноярскайы бүтэрбит, дьэ ити күүстээх спикердэр. Бүгүн күнү быһа уонна бэҕэһээ үлэ бөҕөтө үлэлии сылдьаллар, сотору түмүгү таһаарыахтаахтар. Хара сиргэ кэлбит буоллахпытына, түмүкпүтүгэр мам-маҕан хаарынан бүрүллүбүт тугунан түмүктүүр буоллубут. Махтал. Үтүө күнүнэн. Тугу оҥороҕунуй? Алгыс иһитэ да? Билигин былыргы оҕо үүтүн уһутар иһитин оҥоро олоробун. Хантан көрөн? Ким диэн? Саввин диэн киһи биллибит киһи кинигэтиттэн. Онно буллаҕына били булбуттар ити Чурапчы где-то Чакырын диэки дуу хайа эрэ диэки короче булуллубут. Археологическая раскопка кэһэҕин? Онтон булуллан баран били кинигэҕэ хоруллубуту мээнэ быстах кыратык көрөн аһарбытым. Кыратык хаартыскатын көрбүтүм. Онно билигин маны хаартыскатын успейдаан таһаарбатаҕым. Онно харахпар көрөн бараммын Оҥоролороҕун дии? Оҥоролоробун. Иккис күнүн оҥороҕун бу? Суох. Бу, бу бүгүн саҕалаабыт. Доо. Уонна бу буолла дии. Бэҕэһээ атын задание этэ. Ай. Ситиһиини баҕарабын эйиэхэ. Махтал. Оонньуугун оҥордуҥ да? Көрдөрүй. Ээ, наһаа үчүгэй. Мин Прокопьев Андрей диэммин Таатта улууһун Чемная бөһүөлэгиттэн сылдьабын. Маннык тала олоппос оҥорор буолбутум иһин бэччэ сыл буолла. Попов Дмитрий Афанасьевич диэн кырдьаҕас киһи үөрэппитэ. Онтон ыла оҥоробун. Бастаан оҕолорго оҥотторо этим оскуолаҕа. Онто кэнники конкурска кэлэммит бүгүн кыттаммыт икки аҥаар чаас иһигэр бу биир олоппоһу оҥорон таһаардыбыт. Талахпытын бэйэбит дьиэбититтэн илдьэ кэлбиппит. Амма кытыытыгар үүнэр иирэ талах сүөббаты иэҕиллэр. Онтон дьиҥинэн иһин балай да хонук сытан ыаныахтаах, ону биһи баҕалабын инчэҕэйдии оҥордубут. Онон иһин толугуруура буолуо, уонна ытаһаланнаҕына иһин үчүгэй буолуо. Дьиҥинэн бу иһиҥҥэ сииккэ хаарга сылдьыбатаҕына дьиэ иһигэр сырыттаҕына буолна сылдьар. Так, сииккэ инчэҕэйгэ бу туохтар бу мана быстар хаамыы кэбирэх кэбирэх эрэ. Тэйдик. Биир да тоһоҕо туттуллубат. Барыта бэйэ-бэйэтигэр баайан түөрт суолталахтан. Бу маннык холобур барыта эргиччи аахтаххына түөрт миэтэрэ уһуннаах талах барар. Бу биирдии баайыга биирдии миэтэр, миэтэрэттэн таххалыы манна миэтэрэлии уһуннаах талах барар. Ити курдук. Бүтэрбиккит дии. Бүттэ да? Бүтэн эрэр. Бу тугуй? Дуо. Оҥордугутуй маны? Рулет да? Ата үчүгэй. Үрүмэттэн бачча элбэх ас оҥоһуллар эбит да? Доо. Миэнэ булаччы бу былыргылар буланна хаамай тухтара арыы үрүмэһэ. Аха. Уонна буланна бу карта үрүмэ диэн бар э. Карта үрүмэ диэн кинилэр хаамай туох тухтара эбит былыргылар. Чэйгэ гинihер үрүмэлэрэ бу. Аха. Уонна кинилэр хаамай туттар били хайыылары дьэдьэҥнээх үрүмэ эбит. Онтон бу биһи булаҕына билигин аныгытыйаммыт буллаҕына бу хатын бу биирин була хатын хатын сэбирдэҕин хайаатын арыыга оргутан бараммын хайаатын. А так успейдаабатым оттон үөрэ гиннэн эмиэ оҥорооччубун үөрэ чэ хайаатаххына билигин тугу барытын хайыыгын. Арыыга оргутабын арыыга Үрүмэм таххыбытын кэннэ хатарар буоллаҕым дии, үрүмэбин куурдан бараммын уурабын, онно слой слой олодкабын арыыбын маннык тэниччи тэнитэбин, арыыбын сыбыыбын, онтон эмиэ уурабын, оннук гына гына маннык дьэ халыҥазан иһэҕин. Уонна кини буланы үрүмэ туга була маннык буолуохтаах квадратнай быһыыта квадрат маннык буолар. Оннук. Чэ, билэрбин инник кэпсээтим. Ийэм тугунан мин ийэм астыыр этэ. Дария Тарбахова диэн. Ол онтон утумнааммын бэйэм отон халкаатым кини тугун. 82 сааһыгар барда бу сиртэн. Аха, оннук кинини ханааммын эмискэ астыы ханаам кэлбитэ. Аха, онно хайдах оҥорор этигиний көмөлөс диэммин бэйэтин кытта астыахпын наһаа баҕарбытым. Онно Көмөлөс дии-диибин дьэ оҥорон испитим наһаа дьүдэ таххан испитэ. Ол иһин онно киһи астыан баҕараҕын бэйэҥ. Хайдар олох уу чуҥкуту, ньиэрбэҥ сынньанар диэбиккэ үчүгэй баайтан таҕыстаҕына бэйэм хайыын. Мин биир иистэнэбин, бэйэм иистэнээччибин. Ол иһин иистэр уустар бары муза киирэрдик киһиэхэ муза киирдэҕинэ туох барыта табыллар дии. Ол оннук дьэ. Үүт үүт иһин кутуллубат, саахар иһин кутуллубат. Бур арыыны Бастаан ууллараҕын һэ, онно туус кутаҕын. Онтон бурдуккун кутаҕын. Уонна үчүгэйдик буккуйа тураҕын. Бурдугун барыта биир тэҥ буолуон дылы. Бэйэҥ хайдах уотун хайдаҕыттан уонна уоттанан мин уһун соҕустук буһарабын сэ. Түргэн буолбатах. Уон наһаа улахан буолбат. Очо хаахтыйан хаалар буоллаа дии. Онтон булана биир тэҥ будук бурдуккун арыыга будук буккуйа турдун, барыта биир тэҥ буолла. Онтон дьэ сып-сылаас оргуйбут ууну кутаҕын. Аттыгар биир илиигинэн ууну кутаҕын, биир илиигинэн буккуйаҕын. Мин Бучугасова Александра Романовна Тыараһа нэһилиэгин олохтооҕобун. Үрүмэх үрүмэх астыырбын ийэбиттэн Елена Илларионовнаттан үөрэммитим. Кыра эрдэхпиттэн харахпынан көрө сылдьаммын этим. Инньэ гынан улаатан бараммын, ыал буолан бараммын биирдэ хастыы хастаабытым. Бу күрэххэ буллаанна традиционнай бу улахан тугум традиционнай арыылаах үрүмэ бэлэмнээн аҕаллым. Уонна балык балык искэҕиттэн искэҕин кутаммын оҥорон аҕаллым. Уонна бу дьэдьэннээх Дьэдьэннээҕим бу турар. Уонна искэхтээх бу маннык араҥас гына көстөр. Амсай аһа. Искэхтээх бу. Онно бу тугу ааллым? Хат минньигэс махта. Чистай үрүмэ традиционный бу аҥанда сарыы тугутаан куппаккаан эрэ. Оттаһастаах кииним оҥоһуга бу. Он мин бу кэлэммин бу дьуруһунай курдук турабын. Бу холобура дьэдьэннээх, бороболааһа. Дьэ бүтэн эрэ кытаат. Бу маннык махмаан этэрбэстээх бадараан быһынан хаамабыт. Бу курдук. Дьэ доҕоттор, олох хаһан да умнуллубат ырыы буолла баһылаах. Хаардаах, тыаллаах, ардахтаах. Айылҕабыт кэрэ көстүүтүн барытын көрдөрдө. Онно туох да мэһэйдээбэт эбит. Хаха буоларыгар, төрүт дьарыгын илдьэ сылдьарыгар туох да мэһэйдээбэт. Барыта көмөлөһөр. Тулуурдаах, дьулуурдаах буоларга. Дьэй. Мин үс оҕотун оннугар ылбыт үс кыһыл көмүс баттаҕыттан үһүстэрин ылан мин үрүҥ уолан үрүҥ киинин өллөйдөө эрэ диэммин үҥэн сүктэн көрдөөн эрэ диэн Үрүмэччи маҥан аттаах үрүҥ уолан соттоох куобах уҥуоҕун сатаан тоһуппат кус кус хоонньугун сатаан быһарыйбат куҥ-басхаҥ буолан бараҥҥын мин бэйэлээх тоҥ суолбун тордообутун да баар ээ ону маны тастарыаҕым диэн алааһы уола алларастыы турда онуохаҕа үс үүт күнүн үрдүнэн көстүрүмэччи маҥан уола айыы бухатыыра субу курдук диэн этэ тыына турда Алчайа тардыаҕынан алыс аатыран улуһун сураҕынан, аҕыс иилээх саҕалаах аан ийэ дойдутун алгыстаах далбарыгар дьоллоох туонатыгар дьолгуйар саалыгар үктэнэ түһээт үс үүт күрүөнү үрдүнэн көстөр үрүмэччи маҥан аттаах үрүн уолан барахсан ытан кэбиспит бүгүн өрө көрөн үргүтэн кэбиспитэ түүлээх уот үөт сиринэн эмэх буолан эмтэритэ сытыйбыт хоруҥах маһын курдук уоруйа кулбут бастыҥ үһү баһыгар батыры түспүт сириттэн симэһиннээх хаанынан сиккирэччи таабыт курдук Ыһыктаах хаан өр оргуйан тахсан, таҥнары саккыраан таҥыраччы таммалаан, бастыҥ өһүөтүн анныгар балаҕанын кунуһугар хаардаах куултаҕар хаан аһаҕалар эбит. Историятын кэпсээ. Хаһан оҥорбуккун? Бу үс хонуктааҕым. Доо. Свежак. Кула колоннай. Онто хула үтүө хула хаала. Ручная работа. Барыҥ үтүө оҕонньор оҥорбутун да. Устубутум дии. Оннуктан бу медитациялгын туһалаах тыынан онньугун сүдү күүскэ искэнэн тыынаны холкутаан баранын туох чувствован барытын холбоон ощущением барытын уһуннаран баран хомустугун тыынаҕа өйгүн араран иһэн сону ощущение чувствуан эрэ хаалар хынньанаҕа хочу утуйан алаан үс мүнүүтэ курдук уһуктан кадаан асырдыһыттуу Махтал. Наһаа махтал. Үчүгэй. Бэйэҥ оҕото хоҥороҕун? Оо, бэйэм өрөбүн А? аа. Бэйэм өрөм. Бэйэҥ өрө. Аха. Икки уоллаахпын. Аха. Уолаттарбар анаабыт сөрүөлэр. Көмөлөһөллөр. Суох, уолаттарбар анаабыт Аха. Бэйэҥ гынаҕын полностью. Бэйэм өрөм. Ким үөрэппитэй? Түмсүүлээхпитигин анна. Ээ. Аха. Ким диэн түмсүүлээххитий? Ситиги. Аа. Хас сыл үлэлээтэ? 2 тыла. Аа. Уонна Саха Республикатын правительствотын председателя хомпуйааччыта Георгий Михайлович Степанов кэлэн барда. Аны ол Георгий Михайловичтыын кэпсэттибит. Кини урбаан уонна туризм министиэристибэтин куратордыыр. Ону биһиги тэрээһиммитин көрдө. Уонна эһиил Иван Васильевич, Иван Васильевич Попов төрөөбүтэ 105 сылыгар анааммыт былаан киллэрэммит Дальний Восток Сибиир оҥоруохпут диэммит илии тутустубут диэххэ сахалыы эттэххэ. Онон биһиги тэрээһиммит улаатан иһиэхтээх, Ис Уус Ас Фест инникилээх, биһинник сайдан иһиэхтээхпит уонна атын омуктары сахалар биһиги бэйэбит кэннибититтэн өрө тардан иһиэхтээхпит. Тоҕо да кистэл буолбатах, биһиги төрүт культурабытын тута сылдьар омук буолабыт. Аны бу Дальний Восток Сибиир эҥэр ити көстүү арыйа аҕыйах. Ол иһин сыыйа биһиги тэнийэн Россия норуоттар икки ардыларынааҕы таһымҥа тахсыахпыт диэммит эрэнэбит. Хос эбээтин сүүстэн тахса сыллааҕы туос матааччыга Мөһүүрэ сабынан тигиллибит чопчуура Эбээтин Максимова Агафья Николаевна чопчуура дьэ уонна утумнаан сиэн кыыс кыл сөрүөтэ Саргылана Иванова гиэнэ эһээтин эһээтэ Егор Константинович Захаров оҥорбут мас дьааһыга. Саары этэрбэс Уус удьуорун утума хас даҕаны көлүөнэ иистэнньэннэр уустар оҥорбут маллара-халлара иннигитэр тахсар. Үһүс степеннээх диплом туттарыллар. Үчүгэйкээн сииттэ чахчы биир да түбүгэ көстүбэтэ көстүбэт. Ынырык үчүгэйдик имиллибит тириини олло массыынанан тикпит курдук тэбис-тэҥ сииттэринэн быһах өнчөҕө диэн биһиги сахалар дьэ киэн туттар ханнык да литератураҕа суруллубатах, ханна даҕаны ахтыллыбатах Тааттаҕа эрэ билиниллэр бар быһах өнчөҕө диэн сиигинэн сирийдэ. Икки да гылайбат. Икки да гылайбат. Этэр аакка? Чээрин Сүөдэр диэн. Таатта баайабыта. Габышевтар эмиэ аймахтарбыт. Саккырыырдар эмиэ аймахтарбыт. Иисус фестиваля түмүктээн кэллибит. Машаға қатты. Үлэ бөҕөтө икки күнү үс күнү быһа да. Аргыстарбар махтал. Күндү доҕоттор, бу биэриини тиһэҕэр диэри көрбүккүтүгэр махтанабын уонна түгэнинэн туһанан бу сырыыбар миэхэ күүс-көмө буолбут доҕотторбор Владка, Ваняҕа, Абрамҥа, Баайаҕа делегациятыгар, биһигитин илдьэ кэлбиккитигэр уонна суолбутугар испитигэр барытыгар табыллан испититтэн уонна эһиги көмөҕүтүнэн бу маннык үчүгэй баай сырыы табыллыбытыттан олус астынабын уонна барыгытыгар барҕа махталбын тиэрдэбин. Каналга подпискалан илик подпискаланын, лайкта баттаан, доҕотторгутун, билэр дьоҥҥутун көрбүт буоллаххытына үллэстиҥ уонна аныгыс биэриигэ көрсүөххэ диэри.